Hoi anō rā e te iwi hoki rawa mai ki Ōtautahi nei, kei tōku taha a Matiu Toms i roto tōna kāinga, otirā te kāinga o tōna whānau i te rohe whero, nō reira kua mate rātou ki te nuku, e taku rangatira Matiu tēnā koe. Tēnā koe e hoa. Tuatahi pea ō whakaaro e pā ana ki te hui whakamaumahara i whakahaerehia i te rangi nei. He tino rangi tēnei, he hui, hui nui anō tēnei, he whai wāhitanga e mātua mihia ai rātou i kapohia e te ringa kaha o aituā, he whai wāhitanga e mihi ai hoki te toi ora ki te toi ora, ana, he wā e whakatau ai te tangata mēnā he whakahōtaetae ngā rū, he whai wāhitanga rānei ki te whakapakari ake i a koe. E hoa, he nui ngā kōrero whakamaumahara a tēnā, a tēnā ki a mātou i roto i ngā rangi tata nei e pā ana ki te rū whenua i tērā tau, me ngā mahi o roto i te tau kua hipa. He kōrero pērā anō hoki wāu? Ka hoki mahara ki te rū nui i parekura ai te tokomaha, ā, i tērā rangi he maringanui nōku i i te whakatā ahau i te mahi, nō reira ko tāku noa he tiaki i taku pēpi, ā, i te tīni ahau i tana kopi i runga i te papa o te rūma noho, kātahi ka tīmata te whare ki te oreore, ā, ka hāpai ahau i taku kura pinepine tū ai i raro i te whati toka whakaruruhau ai i a ia. He, he maringanui nō mātou, kāre ahau i te mahi. He wā tōna ka puta Ōtautahi i tēnei maiki roa? Āe hoki, kāre e kore. Ko tāku noiho, me tika tā tātou poroporoāki i ngā ika kua riro. Matiu, e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe, tēnā rā koe mō tō whakawātea mai i a koe. Tēnā koe e hoa, kia ora.